сұрау. Мен Баймұратов Азамат Қарлыбаевич 1969 жылы 12 декабрь күні Бұхара уәлаяты Алат районында туылдым. Тұлғалық хақындағы куәлігімді жойтып алғанмын. Тұлғалық хақындағы такрарий куәлікті қай жерден алсам болады? Тұлғалық хақында такрарий куәлік Бұхараның түпкілі өзіне, ямасы Сенім күні уәкіліне, нотариат тәртібінде сенім хат ақылы беріледі. 2021 жылы 1 июньден бастап Өзбекстан Республикасы президентінің 6191 пармағына декар сіз жасап тұрған жердегі пхаж бөліміне арзанмен қажет етесіз. Сізге пхаж бөлімінің тарифтерін экспертерлік декарында электрон арзан толтырып, сізге такрарий туылған ақыны бұлай алдырып береді.